सर, थोड़ा पीछे आ जाइए ना सब लोग। सर। Engineer Society borok miliwi chini oro je Bikram Molsom Champabari ani block elaka o, Belber block elaka o borok mairung maikha bagnani bagwi phaikha. 19 corona kintu omo kintu solonai rugi, solonai jat. Tabok agibo Tripura o khoroknwi manjakmani. Borok ta hamwi thangkha, khoroksa Gitarani Mojumdar, tarpore TS ani tai khoroksa borok hamwi thangkha. Abo kintu norom jat. Tabok hai haino BSF khoroknwi manjak phika miya bo. Bujkha? Tabok bising bising bwswk rugi manjak tongo, kuno nichita kwrwi. Aboni kuno bithi abiskar wngya kho. Kuno treatment kwrwi. Nije sak sak se treatment ma khainai. Treatment tamo aboni bagwino chwng jottono kha tarono kha khe mask. Omo hai mask kwrwi hwnkhe rino phano ma khanai. Nwng phatani thangkha hwnkhe yak sudi, sabon bai kaham khe ma sunai, yakung yasui no ma hapnai. Bukung rok hai khe tarom di, karon oro hapkha hwnkhe nini obo bosbongo hapkha hwnkhe no infection wngwi abo bai no sas kosto wngwi borok ma thwi. Hwnkhe nirok je right, right. Right, right. Okay, okay. Okay, sir. To nirok jara bokhorok bukhuo khapjai nirok ri khapdi, jara mask kwrwi khe hachalo thangdi. Kom se kom 1 meter, 2 meter hachal nirok tamni hai khe ma bacharo ba. Tabo ani oro rugi tongkha hwnkhe nini oro soloi mano. Aboni bagwino 1 meter, 2 meter hachal khe bazaro thango, bazaro crowded hwnkhe nirok ta thangdi. Bui paithang phuru thangdi. Mui kwthwng jotono sui ma tisanai. Bujkha? Ang sam bude bujikha, hwnkhe nirok joto keseng khe bachadi, no thang phuru bo haino nirok joto yakung yak sui si no hapdi. Kebono bisas ta khaidi, tabok attiyo sojon Bombay, Delhi, Kerala ni pha phaikha hwnkhe nirok nobo alada khe room o tongdi, loge loge doctor o khobor sadi, hwnkhe ano khobor sadi. Chwng joto loge loge doctor no pathoknai, 14 din bono alada khe ma tongnai. 14 dino rugi nukjaya hwnkhe to abo onno bepar, nukjak hwnkhe no onno bebosta nai chikitsa ni. Bujibaikha da? Abo sadharon bepar ya. Sara prithibi tini jorate more than 33 lakhs. 33 lokkho besi borok tabok joratwi thwikha. Doctor, India boni tinjon doctor thwikha tabok joratwi, doctor si. Abo sadharon bepar ya, nirok bazar thanglai he ha ha, daba nunglaiyo, kuthumlaiyo haiya. Kailaibari, sraddho, santi tabok ta kuthumdi. Thusa tangdi, tabok hachalwi ma tongnai. Yak handshake ya joto ko haisi ma khainai. Agini handshake kwrwikha tabok. Bujibaikha da? Hwnkhe abo nirok bo maintain ma khainai, joto parani borok ma khainai. Aswkno, thank you. ONGC, आपको मालूम है, हमारा पूरे भारत देश का, हमारे इस महान देश का एक बहुत बड़ा कंपनी है, जो जहाँ जहाँ भी है, असम में है और आपका तमिलनाडु में है, गुजरात में है, हर जगह इस तरह का जहाँ भी हमारा लोकल लोग हैं, उनका पूरी तरह से हेल्प करने का कोशिश कर रहा है और हम ये आगे भी करते रहेंगे। हमारा आप लोगों से ये प्रार्थना है, जैसे मैं देख रहा हूँ हमारे बहुत सारे भाई लोग यहाँ पे जो है, किसी ने मास्क पहना हुआ नहीं है, जबकि सारी दुनिया में चल रहा है कि आप जहाँ भी निकलिए, घर के बाहर निकलिए, आप मास्क पहनिए और अननेसेसरी जो है किसी की एक की गलती की वजह से पूरा समाज के ऊपर तकलीफ़ ना आए, वो देखना एक एक आदमी का फ़र्ज़ है और हमें ये चीज़ को है बड़े अच्छे से पालन करना है। ये मेरी आप सबसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, आप अपने घरों में भी जाएंगे, अपने घर वालों को, अपने साथियों को समझाएं कि हर तरीके से ये जो हम एक बहुत ही कठिन परिस्थिति से जो हम गुजर रहे हैं, इसको अगर कुछ भी लोग बीच में ढीला पड़ेंगे और पर फैमिली हम दो मास्क दे रहे हैं। ये दिखा दीजिए, ऐसा मास्क दे रहे हैं। सभी फैमिलीज़ को हम दो दो मास्क दे रहे हैं। इसको आप धोने के बाद दोबारा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये सब लोगों को आपने फॉलो कराना है, वरना कुछ लोगों की गलतियों के कारण पूरे समाज के ऊपर खतरा आ सकता है और यही टाइम है कि हम रोक सकते हैं। अभी तक भगवान के दया से त्रिपुरा के अंदर ज़्यादा असर नहीं आया है, लेकिन फिर दो केस कल आ गए हैं, जैसे बीडीओ साहब ने बताया। तो हमें इसको यहीं पे रोकना है और यहीं इसको जो है ख़त्म कर देना है। तो उसके लिए सब लोगों को मिलके सहयोग करना है। पूरा जो है इसमें हमें जितनी भी जो जिन चीज़ों का पालन करना है, जैसे हाथ धोने हैं, बार बार हाथ धोने हैं, एक दूसरे से दूरी रखना है और मास्क तो हमेशा घर से जब भी निकले मास्क तो पहन के रखना ही है, उसको तो 100% फॉलो करना है। तो ये चीज़ आज जो मैं देख रहा हूँ, ये मेरी आपसे निवेदन है कि प्लीज़ आप दोबारा ऐसा मत करिए। जब भी घर से निकलें, अपना चाहे गमछा बांध लीजिए, रुमाल बांध लीजिए, मास्क बांध लीजिए, कुछ भी बांध लीजिए, बगैर मास्क के आप कभी भी घर के बाहर ना निकलें। और इन्हीं शब्दों के साथ मैं फिर ये बोलता हूँ कि ओएनजीसी जो है यहाँ पर हमेशा इस देश की ओएनजीसी कंपनी है, हम सब इस देश के लोग हैं, तो आपकी ही कंपनी है। आप लोगों का जहाँ तक हो सकेगा हम लोग हमेशा सहयोग करते रहेंगे और आप लोगों से भी हम अपेक्षा करते हैं कि हमारे ऑपरेशंस में आप लोग भी अपना सहयोग देते रहिए। धन्यवाद। বিজলি তো তুমি তোমার দিন লয়ে লাইছে তুমি। তুমি লয়ে যাবা, সাথে লয়ে যাও, যাও, যাও। Ei, je manai sati gwnang thang bai sini. Sati loi jaba. O, sina sana, tong, tong, tong. Oi, nwng nai da. Nwng nai da. Aro mask to tong, tong, nai di mask. Signature টিগনেচার কিচ্ছু হইছে না, যাইতে সাইকেল শেষ, নামও ডাকা হইছে না। ও লাইনে তো দাঁড়াইছে, সবাই দিতে। Ei, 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 mai, mai, ei. Send one line here. Send one line here. This line here, one by one. This line, that line will go there. एक लाइन इधर आओ, एक लाइन इधर जाओ। एक ही जगह जाए। Suku Chandra Debbarma. Ranjan. Suku, Suku. Kalangkha, niche, niche. Budurong, Ripuni, Budurong. Ayako, abuko. Savitri, Roina, Roina, naidi, Roina Rupni. Roina Rupni. তুমি দেখো না, সবাই। Roina Rupni. Sormila. Tini oro Engineer Society ni lojimung bai khe manwi bagwi tam tam mankha. Oko thok tongo, som tongo, piyaj tongo, tei beremang tongo, alu, dal, tei saban. Nong nukhung khoroksa borok tongkha. Aduma. Aduma. Omo bai sal bwswk nongni nukhungo chai mannai? Omo bai. Bwswk mankha mairung koi kg? Abo khe ang sai singjak ya, koi kg mankha. 12 kg, 12 kg. Para khe bwsa? Korbong para. Korbong para. Tini oro tam tam mankha? Tini oro phaiwi chwng alu, mairung, dal, tok, berma, jotono kisa kisa manlaikha. Hingkhe chwng o mama bai hamjakha, chwng bazar bo nokhor manliya, kutung manliya, chanani nwngnani onek biyalo kwlai tongkha, ba bura jaba agi bo manjakya, bazar bo thang manliya, hingkhe bubakni twi bo bura twi ba. Buini khna kai lachi bo thangjakya. Bwkhani se kolok kolok tongbaikha sarani. Omo omoni karonwi no bahai obostha wngkha. Hingkhe abo bo bai phaijakya khe tini oro mairung mama bai. Onek ani hamjakmani bang wngkha. Abo hai khe nwng tamorok khlai nukhungo tamorok khlai chalai? Tamo khlainani samung rok tangjago, ajijago, bati bogwi phaljago, tamo bono khogwi sanani. Bahai khe chawi bahai khe palwi ma tongjakha ta. Masai mang bangkha. Khorok bwswk tongsa nong nukhungo? Ang nogo charjon ang. Masa porinai taklai pass khlaikha. Bo class o porikha? Oko 9 no. Madhyamik pass khlai tabuk oko bo hapkha. Obo bai manmani bahai ma tongkha nwng tini? Obo bai mama bai tini khub hamjakha. Tamo khe ba borok chanai tongjak, abono kisa khigwi chai ma tongjak se nai ta. Sabo chubakha nokno obo tini saidi man. Tini chwngno chubakha 1DC rok khe chwngno chubakha nang. Na. Engineer Society. 1DC rok chubakha, borok nang onek hambai rwkha. Bo ani bohok thangdan tei boni nukhung thangdan chu, borok hamchu. Taibo bini bwsa bwtwi kuchugo kaso. Abo ang Bhagwan thini de. Je norokbo taibo kuchugo kai thangchu, abono ang asirwad rwo. Ani mukti kwlaio. O bemar no khnawi ang. Send one line here. Send one line here. This line here, one by one. This line, that line will go there. Ei, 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 mai, mai, ei. Belai hambai, chwng tini o jaga Kasidas Paro phai sokphaijak Tribal Engineer Society bai relief camp distribution khainani, abono chubachu rinai ONGC Tripura State tei joto borokno chwng belai hambai ma rio. Chwng tini o jaga Kasidas Paro o Champaknagar VC bai Champabari VC no chwng o jaga 110 family no distribution khaijaknai. Bai mo hai bibhinno jaga tini char pasta jaga o spot tongo, total tini 600 distribution khaijaknai, out of chini total plan tongo 5000. Hingke 5000 moddhe chwng bibhinno West district o Belbari bai Mandai block o 500, 500 khai, aboni pore chwng rinai Gomoti district o tei wngkha 3000 khai, tei wngkha Sibaijala district o 3000 plus Gomoti district o 1000 khai, total 5000 ni chini target. Hingke chwng o chuba thini chwng Tribal Engineer Society chwng chini own fund bai no prai 3rd April no hoite chwng more than 1000 family no chwng already support khaijak, help khaijak. Hingke aboni pore chwng first week ni April no chwng ONGC no project submit khaimani tongo, je chwng 8000 borokno rinani bagwi. Borok apatot chwngno 5000 borokni wngkha project sanction khai chwng tini aboni no tini starting tini chwng chengkha, tini 600 distribution khainai. Hingke belai hambai ma rwo chini ONGC ni chwngno financial help khaina bagwi, karon tini o chubachu rima bagwi no chwng tini quantity kwbang khaiwi chini every needy families rokno prai 10 kg mairung, alu 2 kg, dal 1 kg, som 1 kg, hingke berma 400 gram, mask kainwi, tei wngkha Dettol sabon kaibrwi khe chwng tini rinani thangwi tongo already. Hingke belai hambai chwngno samungo chubachunai chini ONGC entire team, bibhinno wngkha bini union rok, bini bibhinno employee association team rok, tei chini press media tei local administration rokno belai hambai ma rio. Chini beneficiary list collection khaitini rogo local BDO no hoite chwng through collection khaikha je needy borok rokno. Hingke belai hambai chwng o bahai samung chwng future bo continue khai thanai hinwi jotoni chubachu bai. Bibhinno local club, bibhinno civil society rok aguk phaikhaino o matter no chwng tini tackle khai mannai. Hingke side by side chwng aboni logi bo chini je local je borok rokno awareness belai khaitai. Chwng o COVID-19 pandemic je wng tongmani period o chwng mask ma porinai ba bibhinno je government ni je raida no chwng abo follow ma khainai, otherwise chini oro bo onek situation hamya wngwi thanani chance tongo. Ang bai chwng advance precaution nanani bagwi ready ma tonglainai. Hoite chini oro tabuk bo kaibrwi khorokbrwi positive manjakha, future o tabuk wngmano. Hingke chini para amchaio chwng abono awareness tabuk khainani thangnani o jaga bo chwng stress ma rilainai. O mairung maikham bakni bakmani logi logi bo. Tabuk Tripura ni bising chini norok obo hai khe chubai tongo, phataro kwbangma Tiprasa kwchaljak tongwi tongo, norok thani bo phone rok khaina ba communication rok khlai horna. Borokno chubachu rohornani bagwi, rwnani bagwi mothani bwkhaktwi norokni kheno uansukmung rok tong bwsakni jora. Chini tabuk sak jora chwng tabuk khnakha, chini o jaga state government ni hoite bo tribal welfare department initiative nai tongo hinwi belai hambai ma rio. Aboni logi logi chwng chini thani tabuk jodi nangkha hwnkhe chwng tribal engineer society ni hoite bo chwng chai tongnai. Chwng bwswk khaiman, chwng o tribal engineer society ni hoite chwng own fund bai dhorna 1000 borokno rikha. Aboni pore chwng other association ni project ni tabuk ONGC ni help nakha. Further chwng tabuk collection khai tongo, jodi nang hwnkhe phatarni borokno phano chubanani jora phaikha hwnkhe ba chwng chubanani ready tongo.